Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono sana mwancho muligeri abageta sene kya Ndizi TV na ndene biro binde ngo kwaligani asomoro bilyo wensa kya bono mambye asente nde go mwancho muliyengo kumanya ngamugeni tobere kagwikana na studio na enda segekeke kerbosyo ntobeto gusanga nere amange kolende mwancho muligeri ngo konyulya ngana bokanda gutubate sense mochichi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Konde mbia mono sana asibali maganda tokubati murubili wensa kia bono mambia kero mwanchu muligeli ando chengagale sensemo ya Facebook umbaroro babiri bagosoa sumurubiliga Moseti Innocent Kebande Sokoroli Kenya Village Nyamira County Akondani Samson Ungaga Korakiango Bokioneli ya Abu Eramani Komo Richard Ayoto kutoka Malindi Kilifi niko ndani sana Walter Rioba agatebanga nwari miyumuru bilio kura sensemeli ya Embakasi Nairobi mbia mono sana kero mwanchu muligeli gati angeli bageli galia bene kwaligania omogenia se studio atomanye na kyakoro kwa bwakire siwa kirubia nchimkuru kwa mheshimiwa Daniel Nyakundi Ngutu mwana siasa ando mwana siasa umuko okay yes nabongo togoto manyanga yokuru kuruga gasoro ngoro abusi nchisi togere nyatiko ward ana nyatiko jiduka bali tandani Nyakundi Ngutu ara wodi chikora bunangora chango batebe cyobo MCA kuri cyale ngobo kansora so na general ko yali bageri ni upwania bantu bana usaba bantu bitu banyatiyeko akubatebiri ndi basomoro belyo tukwana mona barabo olenga ikenyeruji okay mbia mono sana karibu sana se studio Daniel Longoto elinde tobeto gusanga no mwanchu muligeni metengari birera lya siasa lya biri kwaneke gwa asegeta egekegetambe omusonda buko mwaka isiko mukonyi bumurayi wense no beta kuko ikigwa bosi bwebunge ukabako gwetigwa antoro chingasa matuka mange osasi chintunda chinyinge niyo gashagwa aberika gwekerana bosi bwekegambero asogotema gutanga omusonda buko mwaka isiko asekolende ekegambero ngechitikoba geko yotanga na koena na ogochika bunobe ko ikigwa ase senate ritkore igoro manchu muligerelia na beteka gwikira na bosi wa senate na bego litkolia rero ngwikira na roro kurinde kura sensemo yago ayebuno mona siasa akorwa engaki gashagwa beteka go sobisi ngaki ukurigererio obokoreri bwaye bwabeire unangorora obokoreri bwa gachagwa ga ale gutumia chinguru na machaya maita segasi ndio sho kora libagali boliro kora abantu so ekero ko chaka kurusana ni abantu no mungina naro gutwara nabonye mwaka bade nyumba iberisatu lakini mwaka ko munga inde ko nyara kurusana ni nyumba nga ne tayo twara uwanjiriri you just deal with all of the abantu basubadu nabo bangina ba you deal with them unakolengana kwale ko konyorno ne kero gwato mungino yo bono gacha wana twara matarao atwara kurusana ni anda gatumira no kora so iwondo jenga na babwate segena okay ngaki ukorete obokoreri bwaye buna berika go sobisi gwikira bona iga okoreri wikira ndio bokoreri bwaye buno mokonyi bo murayi wense bokoreri bwaye tara gwikira burunge matekero oire gasi arafu kumana rio kutumie ocho uri gasi na bantu otumie chinga kitinge kumana bokoreri bwaye okay asensemo yago Daniel ngoro koboko musodo yigabo ko mwaka isiko umuswado yo iwana ale konyo koboko ekena ale konyo rabagani basoke bonse kiagero manyitekero amagosa konyo ragachagwa na abatu mukubwoye nama agosa ya gachagwa kobekerwa
ano mukubwa yana munyorite kera lingi namba ibere so jena aleko muswaro yoko boko kena aleko nyoranga bonsi ngosoka bale nobona kero ngwa ngano yo mogo soko yo mati kale ngano yo mogo sete tinge wanje na muswaro yo okay igo baleko banga bonsi nabo kwaliko yanchira ya aleko banga bonsi baleko soka una balingi babiri mutanga na baibiri kena aleko nyoko boko kale tindo je sababu ndara umeliga chagwe ko araga chagwe ko ranga kubwa chimbaratero chomona no yebnale asokolende gwikira bona igo muswadore ase senate no yobuko mwaka isiko gashagwa kolengana na mamochari kwarorira abekeire gari maybe mocho kyuro chenga aya mainaro gashagwa ale koyegwa libaga nabwenere town chirire ama mochara alionse na baboncho ndesa gutiwa kiara mwanya bantu mete twensi tubugate weaknesses mwanya bantu yuta igosa n'abantu serte n'abakenya mu Kenya so ebintu binde ngiro muntu gutiga egere esegendere ekere gento ngiro bono mate bono kumurusi koria abagenda rusuma kumurusia chikabiranchiro ange ibere setu jabere motu sana soko sumo muswadori so ebirangere byane nkororanga gachawesa gosoka no ne chikabire chichigo chikuiwana no kororanga kugwatana nikawika koba kugwatana koba eba okay turi tumulikere igoro bunabete kagwikirana bosi bwe senate ngaite ngankwa bete gukumulikira ali bete gakubwati kwa sensemeli chakire ekero borori bwale kurwigwa kolengana no yobegete omusodo libo ku mwaka isiko omusike mtuse kolengana binali kwiraniria mabuli ayoro chingamangana yina bwatobaine kule mutuse umate bintu biri abegete ali bunge ne bintaro chibiro na nduruchi ekaruto kolegeria ngobeka bali bagachiclip kona gachagwa ari ukwana kara akora mangana bintu byaye so mutuze tabegeti ibintu biri ewachiri asubuye katigari ndegete kialengo nabaya takire mate omuntu gasabira ukwabera bintu biri byonsi yaro oyo ndega cyabona bikorete binge byabo na biri byo gotebanga Kenya ese ya Kenya ni company kiri kabiri ya kiri ya university bali ba university mono na ba konyora ndio bana kiri umate muntu ole omokenya umuntu ole statesman into kiri ngako mogoki kiagara ka bantu ba Kenya batagete barandiri gwoko babo kiri cyo kana boise ni ko murusi ati kabono ngakikira murusi bwika no yo bare komo na bakole turu kenyatayo ero mbati ko wasale ngo kwana magara munayo bono ngiro jito ko bera aba musana kuligereri yoyo totigo yo ne so abuno nkororanga bono of course ya mangana mangi nayo umane tatiga anje bono nkororanga ga igitasa gatebanga ya ba mitona na jide komba kidogo umuntu gasabira ukwabera na neba nigoro nabanyasale kumwabera kwabera ngwanchi okay akero kurigereria buna amangana yo shareholding kolengana ni igoro muna oborori bobete bokurwigwa gari mbabete bakumulikira sobo iminga mbabete bagukwanira igoro y'iki shares kubwatikana ne byama biri bya soete bya betete insese yo gwanchirana ne coalition ya Kenya Kwanza ikina kiki shares gachawale ko bakagukwanira kerende kolengana naye ngakyoro chinganiyo o maana borogo twensi kubeka tole jishya none ne chikora to kuri ya reward na boko nyora ngabantu bande mbale nsema gatita kwagera chikora lakini wani watangazwa nganaye bono mu MCA bade kwa banda bonse na ba tukunyara kurusana ninga kenyoro getenkero ko lugazi kenyoro getenkero ko basha e problem bono gachagwa ru maana mbulinga akolete bobe aso kwana yule ashe asinga Kenya ne company Kenya is not a company Kenya is a country, is a state lakini bono oikira ase na ndo ligere iro ringe genteka akolete neke bateberenga gaki Mr President nyabere banya nakose ikiuka gisaide ngia take na ndaba twanya kugenda baenda mangana matambe egerense na ndira base ko
otwale mechane de mengao ikero mwa to bono bona gachagua suwete kabira yabate ko na babunge bali bago support emotion iliyo kurusi impeachment iliyo kurusi gachagua mate bago itaso so eye tonkero kuligiriria bago tababa soma bride comes before fall uikora aligiririo buya bwegento gitano bube na ndu mai ko cha kuliginga ekero bube bwa ba no buya bwa bera ngakitogokora tugo chacho muntu ngera aro mu 100% nayo manyire mwanya bantu na ndo tusa kukuligiri tonya nayo mu mono umuri wo chachi in fact umuntu agere go chachi bono twese bone human beings ya sai jena ndagere go chachi na to ya go chachi because tuba record ya na kimenye yes okay eke tukubikira ama mucho ona ndo chinga kwa bere kugwantina limo chelinga gashako nako talimo cheli gokwana na shareholders andekero kuligiriria ase clip kyabetege kobekwa aboigoro umurai wensi no nere na rokanete kera talite gucha se county ya Murang'a kagokwanera abamenye be county ya Murang'a barabuna bale major shareholders ase government mama chokina gashagwa akorete kera akoena no koboka kera gukwana nga bali babete bakubeka shares cyaba se serikali na babwenete konyore ngeli nene na kiki na teba bora ibwense na rumo tanga ni uchaga tabangana kuwe serikali yo acha go jigosoa nenda gasoa gutindia ase ngenja nyola daga number 1 yo na bwate birenge libuni bona kiwo jingo tabanga aba Kenya ke ruto chachi gachagwa toko basiri asika gachagwa tigasoke kango kora aligere tulinga gachagwa no yo mwa mo mukubwa because gachagwa ishina pato onya namba 1 mo tebe tike ene police ba gukwana na bamenyere asuko ligere kwa odene wikakwa so njema denga gachagwa anything yalo kwana I was adapting from his boss in fact the only person who get very live asa bangano sibibo e custodian ya Kenya bono iga president ito William Samoei Ruto Ruto kire kangu bono no ero morembe kangu ro tabanga no egende kenege ke ukiragere nsinya guskoje maiga tikakore na kiuru jina te bera ngonye ndito kubeka blame ngomo trato ko blame bonsi babere wikaba kore wikaba be held response tali gachagwa kweka ya ide yakona haki hapo okay tusa sense mo yagai no mwana siasa ole kwate banga kwa beire gukora liga chikura asige kegetambe kwa beira sike mina nikigagia siasa sigi kegetambe kora tutebingeke a process iko bakie gutuka gabo ekero monto akotenda kuburia chikura ngoso arote banga nchimbwa teni bengana iga era si no la cosa venga tu bugate ni venga dai na ndo voi mi boro boma de Kenya boro corruption nere Kenya sa na ndo ke ko era utenda kasi ere bube Kenya ase menchu no ndiri chikoli liitoli gutora sa mangano bukurumi ndiri ya in fact no ndiri chikoli wali ya ndiri yo tabanga nkyubwate egera abakenya barigiririe ibintu byabo nuko bikora umusaro konyora barigiririe gera to basa kubaibera lakini bono serikali yetu ya Kenya usaba Kenya abanyene we lack the will yani tubuga tuliko utwaro ko baningango gento getenkia abo na getakire ta wikasi gito oshoti je abakenya bakira lakini ekero mwana siasa burundu usoro mukoreri gasi babatu utagero danga mbwate jombe isatu mbwate chimboli ibere imbwate umuchiase egera abakenya bari ringa umusaro yo konyoro bisi bisa ino kuole bite lakini bono roche bali abana na bwamba bepi na bwa obukurume no buchakirite kurunze uchiwo bono manyite boka abanyene kera bagota banga igwa bakolike ibintu biri okonya bakolike ibintu biri njere ngao so tatira bachikubwati kwa kwanya ore bindali kiso mwana ndali kiso mwana bono Kenya tibwati obumaene ibintu byona okoro uwa kwanya byachinje igona ndira kidota nga okay nanga jagwa nabara atwale ibintu bakebinde byoko bakobutaliyo okuya patirichi kulia Kenya liyo kubwati bye bantaba nebitebi ikole ira kongiwa otoro chibona tanya kole to kole ibintu to
tungabune tuka message na chaka nenga biti bitali bijaje buna kwa rata banga chikamba ninjiri chiusaka nduru kurumicha bamarabacha abana baye no chikubwati abana kajuti kanyara abana baye kubwati abana baye bali obishu mundu no obishini bacha yodoro jinga Kenya institutions cheitu onye nditia jikongiri buna bona South Africa kako Kenya na beko genda lakini institution cheitu ono chiku chio mutago tigagambo gitagake egeronyo ribagite yoto rio shoti cheje bake yes okay ekero kurigereria ensemo ya abana siasa ekero bagosobisi ekero bagukwana igoro yenibeli babwate nebwenete kunya comment kana osebwenete kuira nanse comment kana ere because lo chikuri aro musara mate kero mutago chobwa onye no mwangu siye kuri aro musara onye no mbunga na baje besi kubunga lakini bono e problem tubwate Kenya mundu tayo gocho ligirira ki omubunga akole chibesi ngana igobere myaka gete ebite byabwate nga yarusi chibesi cha CDF ali chiji basha dei babona bakonya koiba ichikondiyo institution chizo jiri ko mujira ababwati nga aye kwa jole twegero kwa bwate bitu bingana iga oro byikirega twale ngambira obire iguru bitali bire kano mu musara kayigwa usibite wanye ndito bwate chi institution chizo cyakongiwe kamo twagende lakini bono kenyuma tabara iga gwikaria igitata tono kuiba umuntu agende chibesi chi bashari aro cia sago jirusu kurwanga ne ujitumiro jira abane sukuru ochisobucha agenda onye CDF atebe ngoro siri chipara gete ale nto moro mwanyu rukiriri go muchanga amaraba chibesi siri chinda bika account yaye banya koragera mu mubino wayo bati bukasoma okay ekero kurigereria ndo chinga abantu abangemba bwatobo kongo ekero mwano ubu mwana siasa akonyora maybe emirimo ya serikali gusekera abikira sigide tutebanya naye buno mwana siasa Daniel kwabere kogosoa bisi mbako nkiborororo ekero ranyoreri ibaga asensemo ya serikali o mwana ogolibagerio anene umaje tekero nabononge example tigandu ikiana ngisako bo mu MC umwana nabakolipwe gasi okay lakini kulingana na masoma yabwate na masakaraye kalinga nande enkorusha umwana nga injendo mu MC ande manya kumubeka nganere committee yagendo gebe ebintu biri bono mate to salia ribaga lya bantu bande nabenga barabona urucuru atenta gatebanga yaya tarika bere ibere cyuga chiko gamba Kenya niga ni irikonyora omuntu nande kabiri ngao nera aragamba abakenya baralo basoyo kombe anutsinga umuyiko yo karagambete umusigizi no mugushiyo gambire uso umuyiko muruye ndiye tabauti akorde ndiero so no yari chitindi kwanchanga karole president ngana ndole to mwana ubeke nganera nere usene deputy inspector general yintu bone gigo to kiagara chinyumba ni chinyigi kire Kenya abange na abange bayibole de Kenya lakini rindi kigutuka ng'amasakara omuntu nabwate natakira abe kwasitari tabauti yake egere asago pori gasi muno bweli tali ngabona ko banyanya narenge president muna Ruto nankole to mwana no mwise ko so murambe kasi gite bona abalindi barabwaye kuri president kuri rumusara wamubikiriga aba umuntu muri ko so muga kuri bagende ebintu bitugana kuri giriri nakeko baratuko nyakukwana kutambenga none chigasi ko wa Kenya ekera bakuru chigasi bari consider gento kanga regional balance to konyoranga abazigisi bale serikali abange wa mugusi kwanyora bayikoyo bale serikali ma abange mono wetani umuruya n'abantu abose nabake okay ekoro kuligerera chikampuni gashagwa abwate gosia sobokoreri which company chiri abwate nyarore nchiro rabigete abana baye obokongumbororo naboko nyahoranga chikamba nechi aya nabwate right yo kubeka abana baye tatigalinde bone ko babubi ekero amangana buna yoruji mechane yabwata atikire bona agusuku egerere kero mato mwana wachagwa ngachagwa todo wanyo kanyoka ono roje yawo ja weterete ni chikamba ni juti chausu kana no webi na bana bana bakolete no omate kerega cha wako ibuta ko iba chibesi cha isa ko iba chigo chira bana baye na le kera bige ta bana baye twanyo ringa obuyi bwato kaneba te wedinga tayaro ikacha mo ikiagara mwana ta okora gintu bira gacha okay
tukwanere ng'a twabere tokorora ng'a sama tukamange maybe asensemo yago kubwatikana erimo chiri gaba mubekerete yo gwatananeka ebisako nchira kie yayo rochaye buno mwana siasa nchira kie agashagwa chete maminja nilichiko akaene kyo gwatananeka kwa ebisako omanye theke ro gacha gwa kwana iguru ya mangana alinga company na shares omate ngendo geria amini thengo muntu bwate shares cia serikali bonero Kenya ya UDA muikoyo omusikisi ekiaro rocha na barenge number 1 na number 2 wono yotro chinge kara kwana kabiri yo already urusiri chikabiri chinde cho ngendo geria actually as to me igia takire ko bendo kora soma in the house settlement was it in the house decision ya takire koliwo umheshimiwa president yetu Dr. William Ruto alikurangalia materi mu manyete naye tuairuri bagali ukora abakenya tuisa kogendera gukwana iguru ya shares ni company abakenya bane ngokora bariki kogechubari egende giuga kiare kwera lakini bono koranga ebadite bagakwane kabiri iguru ya shares na ndo koranga gachagwa mangana shares kera gukwana mangana manga minute matemba gambete na William Ruto kuna bawo chukura kana serikali no nyane GCS baba ngane tebuna bakoena okay onye ko be president Ruto agateba GCS koira chinga naiga na ye ko chinga naiga actually mbaro still deal ono ko le liga chabo cho kwana uri shares e deal lead went so igo okoranga konyo otakiri kuri omanyiri kuri la isinga Ruto nagara base koba down that accord yeah ikagara so claim egera tebya abantu ba mwaba baikoyo centronga inu mubwate shares chige kiana bange muri nichikura mwayeta Ruto nechinyi ono korregete ikagera bagatwaro guturu baragubuka babiri na kioro chigia ikire bagasikirete otherwise bari ko babantu bamanyite ngangi bakwane tekera bawo chakurie serikali kuna bakonyire no abandi tutu abagirete kura ikinege tukango getare kekewikira ari basu memyake wiketano batikane kiro mutakoreke kiro mutagende kuba lakini ni Kenya okoranga Kenya muno na beko boy gatija namba 1 na namba 2 ngoja bali baita tairasi manu nandi bakole ko bamo kiara kiro muntu na boko nyari getongero kwate biti umuntu kumbe kwa munga ira kwanyo romo yu ne karamu gagutumia romo ine karamu ichire tabauti baduru tumo yabwa kabisa na mara gacha kwa bwato ekara bata bono bakuywana uyu bwato mu ikatu arege kuba so bono bona bikogenda saa hii bona bibi abanga babiri bose bagwate problem omaite no nyanyumba ekero umuntu nari iguru enkoira nanze ekigera ebintu nebike tubariri go para bad from uwita na henda singinjire ngarase mabantu bomane wika abantu baita it's normal ebintu biri mu kwira right liga mwakora mwakoraki mwakorra mwasigiru mwarangiria abasasiroti babasabira usaba past wono turuji bari babata bangani kanisa nabana magwa mada abantu bari babiri tayo taruji once n'abakristo buko na ndeba maite gusaba ubatebi ngasaba ibara abase gusaba bakukumi kibono bata batigire tu pasta bakagenda kuriye biro bibiri yamanya kuikirekere bagwitana bamanya kuitana big kabisa nibo bukristo so what am I saying issue ya lengo issue ya lenge ke bari kuigwana lika lyoko nyakwana magana shares uyu kwana bibate bari ya ayega twekera sikete kwana magana shares abakenya bakore bakari lakini bone problem yabo no okorra ngamba bwati interest y'abakenya at heart ikero matega umuntu abwata interest yo mukenya at heart tukonyara kukwana ngabono chinejisha ngakenya ne company Kenya nemba jirenga nezi nande bwate lichiko liko biko mu Kenya amo bawo agachikura uyu koira over symbol of unity when you are symbol of unity you must unify people wamanya konyora bibire jukumu eyu bajage kumnyakana wono rujo kumnyakana kwabo ngoro ikore ngana bakere so bali kujibali kana akuna bibiri nebitina na inde bitina no ne kanisa teyo ya inde bitina bali ngo basi kwizimbire bakekana ngo bona abamura bababira aba abagaka babe actually they are to blame
Okay. Ekero kuriyeria kuruba gachagete chikampeni mparenga mukuigwana nkware nkororo asa matuka mangi babere bakoenike ng'a ekanisa na begwasana nigatina mang'ana siasa yabage kuba obasemia asikurinde twaranga matuka mangi abaraikuru ase chidini amba bete bagotema gwikera omorai bwense erinde baba gukwana kero kende koreng'ana naye bunuru mwana siasa maybe buna kwabere gokora ebinto bigokorekana ningi giatangete aba babere goikaransa amo gotwara okoigwana gokwanderana nabo goigo gokora monchereria bono maite egento gekora batai koigwana kero omonto nabwate chinterest chiaye one thing David president yabwate chinterest chiaye agokwana igoro ya abanto ba centro na his excellency the president nena abwate interest chiaye nera atakere korora ngai atakere koriri ngai yako nyameku ngai omoyo koenera gocha omoyo ria abwate ngai yako mutore nyamere na gocha ekera abanto baye mwaikire mwabunire akode mwabwate mwaseri gosaba interest chino you can't agree there can't be an agreement aribona abantu egiteke nutarangeri mu pastor boka abanyane bamaze n'abacagete urabayigwanare n'ubwo urangeri gajagwa madiga mpigete sana ngaraira daso serikali na hindo juguriria onyora ngaruto nagwa to bubisina unit teko nyara ko Kenya ngiye undumu onyara ira takoleti bono uto nera te gutigirige sinaki abra ebo to unify Kenya desinyetiga konyetiga inde save hands nera te dia tanga abigete bono turu julia kabeke metego lakini metega abigete kabembe bete kunyara kubwata bya bono nera nada kiri kura unuwe kiara ari kubeke metego Kenya tali aso kubekera banda metego Kenya na asimo gukura chikura murwane muramane mokole kimoko ra chikura chikoera muchamu mokonya abakenya egerise koleki esisuke mokora abakenya iga bono koranga uyu gacha kolia rais Ruto gacha kolia rais nga Kenya nita kitungwanja na David president yagatwara nere kibuku agatwara bona agatirie sukali ngabona nero konyara akaenda kabulu cyo gachimuri cyumo nonde kurwari gatuga tuwari gukwende bona ibyo nshuma to kuno ngabona no koragera gwenjera gitu ekero kumana no mutasama ngana siasa gusubwa tembe cyano nere tali chimuri ukubuguria igobora abantabonzi kibaga basayi bune bono musimamo nori abantaba babiri president ne deputy they are to blame okay biya sana biya sana sibali maganete gusanga n'intu asomoro bili bensake bano mambe kerondo chinga omusoli wege susu akateba ngane Kerandi Dennis good morning Kurwasi county area na Nakuru Salams Club niko ndani boigo mwalimu Elijah Ochenge akateba good morning from St Catherine Academy Kiogenya kwa Ekisi tuko ndani kama kawa na watakia asubuhi njema mashabiki wote wa Ndizi TV Kiongozi Stefania Onserio good morning from Riana Bonchari mark me present with Honorable Okedi Jona David Simbeda and kiongozi lab technician Lazarus Omari Dorcas Omae Peter Nguge na boigo Jackson Kinara Ronald Nyandika Dav Kenori na vatebanga pamoja kutoka Turi Molo hadi Tamati Henry Oshoki daktari Koroitibo City Kisii County Nikondani Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyerere basement area well represented vatebanga Ngai babo Weldon Nyaorebale Sylvia Mora na boigo Lavi Kwambuka Jacqueline Kwambuka na boigo Rafael Misuko Manase mwana Liverpool good morning from Ngararo Kiligoris Nwale Meyomoro Velio with the lady Nyaboke Bismarck Protector Senior Delegate Otebanga Kurakisi Getembe Nubia Nikondani na my beloved wife Sharon na my son Eugene na my dad Ateka Teresa Ombogo good morning watching live from Riyadh City anaboigo Walter Rioba Kurembakasi Nairobi akondani Kirondo chenga Dominic Nyabuto kuroke umbwa Masago based agotebanga niko tuned kulinde ekeruru chenga asama mochayo amubwatira ntigashagwa onye senate roke gochikumwanchira agendere kobera sobokoreri kirikindi ngakiyo bwamate gatiyaye no murai wense nabo igaba bunge bali babete bakomoko bakoko bukumusodo bukumwaka isiko ngakiyo bwamate bwabo barachikoba bwamate buri gutwara shida kira kiro muntu mate na robisi yaye
Kenya tubwata obisi deputy president ye president naende gwita imwe kero turanye saa iribaga nesenete kumwanjira abatime gose ni mwanjire ndo jinga nako abakwanda gusuma naende omulembe kubaronye saa inaro mata asa abantu bali nonye saa kero esenete yale kumwanjira ngatigane okolembere muna bakenya abantu bakoligitira yo kwabana because that is not the end of the world the world is not over lakini rinde ntubwati imani buyanga esenete ne mwabe yekera kero gato kwanire ekera tindo jinga senete ngumwabe mata babunga balia baetetie impeachment yeri bali ngoba 208 esenete gebwata abantu 47 nyekinde nabande mbale bano lakini jaba mate 47 kora sekere county na ndembaro robare nominated wano ni kwanira 47 buka tindo chingambanya le ko baruru abantu 280 and you know now the problem ne ringa emosi yagachawa Nero ku wategera base achize kinyombe chibiri chia parliament national parliament ne senate so uya nande tubwate ekurunga ababunge mba kandi tuchibeze bakamanya go support emotion ya impeachment turayi waro kurwa senate nande tumaidinga naro gusibara ayo chibeze bara ayo batakune batimoka so manne batiga chagwagenda batirende isa kobange senate ya mutigire ngatika kolegas malembe na bowocha asichinga gichaje umanyite bintu we don't force things happen ebintu bindindiri jasaho kora igere abantu basome kuruororo no muntu bwatege kuba semberemo olere nansi manyanga jasaho nakolete lakini onye bigo chikobona bya bete parliament ya mangana ichibeza gukole emirimo nabonda kagertenga gacha were ko gendalika ndalika nandi bwangu yiga by tomorrow onyo litoko nyo nandi deputy president mugabo chimunamenye okay yesana sokurwa kerengeri kyawo kulinde nande tuligereria sense moyende onye gakogendaka ngakinse ya kenyerabe negendere kawaida site gutwara mulembe ya one thing aba muraba itu nabasubatu bamintaba ikoyo banjire ko banamba 1 usituase Kenya badana bange bali okay onege tukego chukutokali people are now going to be very rebellious ikiara uyuna bokonye bako banamba 1 namba 2 ekeroge liba maye kurusiwa kero kendo nyo litoko nyo suro momeru nere deputy ayiko mate bagora baguru mole abayiko nabakonguna nabange bali so ikiro kyo turasabe tukumanya gusinya sae na kunesene tyo nyore bagochi lakini ebintu bisa kubona bikagire acha kwagenda keri ugina bali loke protests amanda manabuchi abayikoyo ne kabira ya mokenye maita amanda mano kunabagene so igo egendo bando ndoko no gusaba egenya sa kolebere ekero kuligeria raisa ko chora rindi na indo moikoyo abe deputy president na choro moikoyo bono tago jora moikoyo ko bali sekaja gwarwete bado bali county ile sekaja gwarwete mbaso yakolana ki ani mwatu ulegete ke itu twakolete campaign ma tuko bali iba ko kana bale taba ikoyo bandi so we kabale na ki kasi kero yake ni county yake ya Murang'a kia lenge na kinane mwakora so bado uguhatane kana ko basa mu Kenya ko baso moikoyo kambata bata na neke bakaba meru madara neke aba meru bale ba de bono na kwaro rabungeriere abantu bale bajitega chawo tarika gacha mu bale baro bamwajite bunago kwano bakorra ngabone royo bokabisa bamaye go chikonyora abande bakuruka basasiro turujibona abana bakuboba kandi wikiriyo igeriyo lingiro irasi barito
ekero kurigereria maybe amamochona rororo maybe amubwateraneti ari ngita senseme iri yobukurumi ekero omonto abwata ng'ana yobukurumi ntumete ebiombe mbiroro buna ebiga bya EACC kero kende magayo gotaikera ase omusoda bokumwaka isiko ingi batari koera ribaga abo bisaba igaba EACC kero kurigereria amang'ana ari ngite buna amang'ana KEMSA ingi batari koera EACC ekoro botke bwae baimukie getambukero bono ekira nije ngubwana kwa boririgo igabwara bono ntubwate no nyitingo nyaka kumana jiranga nari corrupt because ntubwate tume ya ufisadi ekero yanyoreka ninga no bwate mechano ko bali fight ukabachunguza baru umane bwabo nitugangamba ru umane butayo tuguisane kabona bakenya nga ito very clearly usoma nyunga nale akona amehusika na ufisadi lakini oroje ntola yuibaga achunguza tumanye wote moya na ibide kurukemisa na akorde na ndo nyore kuiba kurukemisa there is no way namba ibira kuiba bila makubo yo kora komanya no nyeni jiboni gebito ngokara ngenda nga ino mongira nga nale ngedizi mwega abantu bamatana ki omuga ko no ale ngedizi ibintu biro tanyale komisa jibona ali korra nga ali aro kikia mangana corruption gokeruka hotia okay ebirenge elimbia bete bigosangirirwa kubatkana n'umusodo yobokumwaka isiko gashagwa ayekera kwa rocha abamenyi bekinsemo abakuru birenge elibyabo ngaki kwa rocha bagokwanira nganiyo muntu tayo bono Kenya no eri jomanyine utagete Kenya na gusuguma na samangana editina tuachide chikura chikaenda bana chia bedo no nyentu isanigete lakini rende tugancha ngati gense koleki endele na inde onye kiende kiale koba tuatagete Kenya gende no morende egere tunyore chiri bakali okole bintu binda abana baitu basome abantu bakole chigasi abakenya banyora magendero Bueno, me tengo que rogar de Valencia, se viene impeachment. Y chicos salen bien tebike. Cause bueno, tu kunyara kumanyanga Kenya na Kenya taliyensingi takire kumanyanga nejo kunyaweta na woka. So nakinago tenga bono aba Kenya yani mu Kenya de bwensho uyu wato matabe na nkoro. Uyu wato mutumya. Tawo ngekero isigi mneji. President ngero to kobizi. Akolega sia akola bakenya. Acha watu kwa bishop debut era bokonye basuke chipolisi chiabo chiachana chiabo na chiali egere by the year 2027 tonyorere na ndiri chibu ngaki record ya bere toba makeri uze tuwange kuba makeri one kero konya diba tese eji chikure ne spy ada wesika ngone to kugwana ngaki bono mato ndo kugwana kachagwa tuibire we establish IBC because IBC Nero ne tumeri independent yo tokwanya sama ngane chikura abitu bindi. Turojibono sai kero mo Kenya aligire impeachment ya bachagu. Ebitu bire very important unebyo. Abakenya konyora mali yo nya gitari ikamwe bitu kubwanira. Abo tu kubwana ju university na bana basoma because tu ndi abana basome baje kokonya Kenya ya itumutu. Kwanyora ni impeachment kubwana. Egendo gete kiri kitabwati mana. So gendo ne ke tumi. Nale ko bani chumura igweze. Yende gebwati mama egento nari kuri kyonye problem ero egati yana kachangwa ndaya lo Kenya suke mutu because bakenya umate barana mananga achwa genda abakenya bange bari kuana mananga rutu masi bono chitanya kugende ikinga kachwa masi ko kioro jenda sabote be motion ya impeachment so nje bintu bone ibyo tinyo lakini nari kuiwanga bono impeachment nero ekurusi rutu na kachangwa na kukakamwa na ode ba Okay. Ekero kurigerie process yegabuna yakorekanire ko rumuswado yuko abegito ko ruase ebunge abakenya bakaba bakorwa ebirengere byabo oika obere ko wikira ase senate. Ngonyoro lenga ebintu mbiroro bigo korekana bichande tense. Ntubwate bono ensemeria new university funding model ntubwate amanganasha ntubwate michande menge asensemo ya economy etana ine Kenya. Lakini kero ko ikigwa sensemeria ababunge bakuiregeka kugiraniri nkyora kwanire ko batikana ekero ko yerengana bono iga no muswado yoiga woko mwaka isika gashago obade
Ikina jina nda iko teba ekero ko nyora abakenya bana babunge bono bali mali abandi balinja ababunge bande bali mu gitibeza ku byombe bakolere campaign bakapula ipwa futas bakabachikula lakini ate belanga mbabu ati interest choboke bono gali bakakalura nyoro umuntu naruka bahete ne ginta kabagusere bintu kibeza iga barusi gacha bali kunyuranga na barusi gacha eita yerenjera Kenya yachiche amubone tu kwanira akamangana gacha kwa bata bite president ngano tuikaranse tukwane ababunge bali barabwata matabe ne ngoro bali basomete egere omure bobe abakenya bakorera asha kubono tugubori bunaki aguboro tukwana mangana ashanga ingimogo turuserie NHIF mugo tuere usesha nari sababu nere bono ni mboli umubungo nenga ingikorusiri kwabu kurwa NHIF uchisha tabote lakini muboli nga iwage te kura ya impeachment emotionally yo ko impeach gachago abote byage diye nakiege garo kyutanya kote biguru yasha na kyutanya kote iwa mo turusie NHIF na ali kiruta abate biri kuri yebitebi utari ko pesa na kuri impeachment kwa nabo nongorera nka kibese ngo cinje nikire okorera nka bagende ko ngali ya impeachment asinge jubakane which is not fair korengana buna enchera oyebege to muswado yiga mtusese enchera ari kweresera aburi tukuri igoro kubwatikana no muswado yiga kerekende nabwa to bomanyi ningikeria ari gokoraga ari se senate eri ekera abege to muswado uri bunge nabwa to bomanyi ehindu yuka nkomora umunkeringa to kunyara kubeka omuntu ngano mato bomanyi uri yaye otigo yumaite mono umade bono umuntu usemwange muntu usengaki mubunguri ari kubeka impeachment ikurushya abantu bari babiri abantu bari kumana serious lakini bono njeke ronkuliringa hata gitika cha kubeka naba Kenya nabo bari nga ruto mastigu niyo ngoma jikoranga is trying to victimize the deputy president if there is any problem the president is our custodian. In fact, the first person Kenya ko ya kubuli wanga Kenya yaje. So ekeroko wenda for the deputy. Oikalitanga no telazo. Yugo ebi asenari tu kongai. Tu asenari tu chese. Eyo. Kerkende ko rasenseme yago ninkiruta taraba kagukwanere ngane yiga yagashagwa. Ruto namajite, ruto namajite gintakole donye difference siale ko ya dia deputy president. Jinko machikulira ringa rutanga buno muntu support impeachment through bagdo because erebo no mu Kenya na deputy president yaito choli ne chikora chinyingi na ndo mu muntu mu yasarura gitibole bera aggressive kagote biriya bakenya ngano mawosa ya make tako gara twata na serikali ubu muro yo komo twale tigango tora sukia ke torole ige nduguru kwana ke buru mura iga bantu bagokana ki Kenya abire ko lakini bono koranga nere garu muntu umurai lakini utagirita banda babe na ende bono matege kero goitero mu bino mu yuna na goitero mu muntu tanya goito muntu nesumu era abaye kwera ngabona era gakuya era abukura bapolio Yesu kangwe gitu kiale ke very important ya si president yedo ko ya lokora dialogue na hindi dialogue ijari kingagonya kulino nabasasiruti dialogue ibari wikaransa kuna bacha ngediri tanga ni kuliki chikura bari babiri mabwata ine kuna bakura bamanya saba ko sabere tamakeiga onye ne bitari babagane lakini se koleki ezitwaro because tuise kugenda this way we are going to Kenya maybe in Japan ikiagara bantu bande bawisanika muiko nare bwanyite gachagwa nare bwanyite jarebe kandi ndoro abaiko bande bale banyite njiri gachagwa ukwa so the only thing rutare gukora no kuri dialogue ya matera kijaya tuire koraga turakoriga agachagwa uru sabiro kwa biro zaki Mr President yabe na ande kyoro juta itakore gwetania okay ekero kuriria no mwana siasa bano korengana mana amangana yarengete siasa yabakonyi babarai bense korochinga kichiri cyaye Uhuru Kenyatta ase Dr William Ruto arengo mokonyo ena bono iga ase Gachagua kerkende asobochori ebore bosio mwaka wichirubera 2025 mbobe boko ba affected
Wachori barubuma ate wiche bate out kama jama ngane impeachment. Wachori boko bafete. Ekintu yo kitu cyane de Kenya. Nase ibintu tutabwati tume ya uchaguzi. In place asate now. Twali kutwara IBC. Nabo twali kuba free kubanga bunaba Kenya nga ningitokora next. Namangana isi gichara abere gatiye president ne deputy. Kuru Kenya ya chale ya jorte independence. Ikine kiye kworo Kenya abantu bali baberekera bayikira ali obisi ebintu biri bakubona. One thing nabo konyora president ebugata bali yalira abantu. Ose yalira abakenya ne deputy ne tagi. Aya kwanyora bana bagambeta mu bagutara amo ngaya serikali toko bagane birugo. Ayoko nga GPS chinganaiga nachegiri chinganaiga kwanyora yo mwekera ali yabwatira okuyoriga okuchukira oyone nabeka bona abayibi bakwana koiba tibako bagana chibe chiri kwanyora baitani ose bagotema na kwanyora bona bakabantu bana batamajide bamajire byasara byatije. This is the same way bakwa otherwise to expect umuntu atwara omuyu akubagere ebintu muno omuntu urabona Saitoti was very loyal. Abetelo yo sa. Abotera moikereza. Lakini no matomo bae tarde because ya nduja ruka akanyore bintu mbiri bigokorwa abotumika gusa. Abaswa gwake ryo gina kika kirinde ono abantu bali ba NSIS baje bataye moinga ukwana ari bo bari korana mikali. So they disagree. Ogo disagree ne kawaida. But wetaje wo disagree. People must sit down to argue. Ikikote bakaguruta akore tariga chaguta kere kuri dajaro. Kacha gwere gusoza birukwabe. Kaguruto lina lya tebete ngaya karati gira mangana yu. Tukwana no pagako tuigwane tusuki. Amangana ere. Okay, ebeya sana. Kulingana na mangana yagendete gukorekana serikali maybe ngikilira beko gosemia bana siasa abono mambe kubwatikana umusoda buku mwaka isiko omukonyi bo murayi benseriga digashagwa. Egento jinale gosemia bakenya. Na mono abarayi. Abarayi mbaga diri utangani okugani kwa abantu mutu. Bali babachole. Abarayi mbaga diri guchali amasira y'abantu babo. Abarayi mbaga diri gukora ibidi koranga abantu bali babachole bakorereki bakonyeki. Why am I saying this? Uma do go choro murai. Kuwa de birengeri ko konya. Uranyora ewa jordo murai ya konya. Egero suke mutu ogendere rukanyeki. Onyore mu murai ne bitina agendere go beka ne bitina agendere go kora. Una babunga aboru chitu atumete buke. Etu abatumete bajigo kora legislation. Ono iga taigo de biguru ya sha bali de biguru ya de jaefu nga yego chinga yacha dege tuba de ni impeachment abande bayibire igo ono igo konyo ro muntu abwate CDF agoro apolika ngoro siri chipara gete lakini para de korde Teya chibe si chiaje ta gachi goberiga kabikaka lakini ari kuba tebi gete kene moronga kubwa nyoriri baganga kwacho rwogenda yabe kwale kora bandega una bono rutare go kolegasi Nagalo chako kia bande bakaparita aleke nere, tusoe ko banere. Okay. Lakini bono ugosi meka roko leli ogiri. Oko ranga pujana obera aga wiso kwa leli. Onya gote mokero roba ko mana sagocha. Okay, nimetenga no batekerenga kyogo chikoliya obo kirogo gali se ensemelia nyetieko nabo kwirali bageri gali abene okwanera bamenye kora ensemelia nyetieko kora tomanyingo kwanza bono iganga kiero cha magendrale ensemelia nyetieko na tebiro butamba magendrale na inde eshida yobora itubwate nyetieko mura yoro oyo mito tuanje ina kitaigo toka buyaiko no mura yumanyite naganiri gutuka egere abantu baje bamuburi se bakonyara ase batari konyara gukora obatebya ati konyara nate yari gwikabara ya bangi ibatamite mura yakonyore kero wiga usira nagiye batonya batebu yaromu ya mugukwana ngara kituko baike rugo mwagena mwatama ono chirare gotebanga nyati ko nidoje bitu bisare gite para chira yuruya Niko ya kusabane nga nyasache abanyatike kera baranyoru murai banyoru murai okubakonya sa mangana banyora amachi
Waimu morayo ko ngeli uri isemi ko imo gisemi iguru. Umorayo ko manyangi bakori na kibakori mendagira. Nabo igo morayo gocheri ogochari ogocheri. Egente kyunkenya ko imo kinyati ko yitu iguru kinyati ko ni bwata bantaba nende basomete. Na ende turazi kubwata ndabarubonye bali twakorera gazi. Lakini asibona asengejulinde ntubwata kikagiya kiregeto. Ngonya ko bana barabu n'oturu na barabu egituko basaba no bwanchani uri babwata muno bomu egitunya gusukana wetani ayu amatanga naro abantu bazire to mu bwana ruzire de kyogo bonaria uyo na sirtari ya ngoko uyo na sirte nyabundaria abantu bazire de ke wodi yane ko enda matanga chikubaleme abarabu ko batebingane ngora abo golende family yane ni bwatu mungina n'abana bamura bamitu baroji kasi n'icyanko babo yombeje ku USA so ontagete abantu abatubwata ne tobegete kema abanyagitari bari tubwata abasaziroti yabafata amasese abanyagitari yabo ndokutugara ndokutungeri abantu tubwata abana nari babo voma kansura busiri babo mungina muraba abente nari bagore ibintu bakabika amaja abantu bagunywa bagasayi abuna buntagete tuligani tukwane siasa ya Kenya tiego tubange ibintu lakini rero gusaba kubana ngo ngulinga kubaraje ko ndigiri ko ngaliba ndindi ndetale kutoka nakubakora nintagete sana utangani ibirengere by'abantu kubayimya n'ubu naburayi yani uburayi gite bugutuka bugwa n'abantu mwigwana mwasema ningeke tigatokole kitokonyara mwanya gusukira. Okay, miye mono sana soko erere kiringa kyao kolende ekinga kitogokorera nabango kwali bagali abeno kwanire abakenya ande otomanyinga ayeli tukolia lero expectation cyago nkire kikurwa sensemeri ya senate kubwatikana no musoda boku mwaka isiko mukonyi bomurayi wense rigadi gashagwa. Nchemuno ngoto dani ni yakumba. My appeal to the Senate. I would wish that they reject that impeachment once and for all. Egendo kende. Abantese bali banchane batanga ni ubwanchane bakola bandegazi. Because Kenya haiwezi endelea kama tuna sambaratika. But tukiwa pamoja, tukiwa na rais wetu mpendwa, tukiwa na deputy, katika chagu, because we need them. At the end of the day, we need all of them. They also need us. Wabacha na ile maneno ya fitina. Rigati na chagua waendelee na Ruto. For the next 5 years ni kidogo, hata imebaki around 2. Ndio sasa tuanze kupanga mikakati ingine. Otherwise for now, Kenyans need unity. They don't need division. They are not ready for divisions. Kenyans are ready for unity. And the truth of the matter is that unity, patience pays. Hakuna vile unaweza fanya kazi bila unity. Hii mambo ya ukabila tuachane. Mambo ya fitina kusukumana, kutafutana tuachane. Sisi hatukuja ili dunia kutafutana. Tulikuja kutafuta na kufanya kazi. Yes. Okay, mbia mwana sana. Kwaniranga Bakenya kubwatikana n'abarayi babwenete kurigereria ekerba gukora gochori. Abarayi ekerba gukora gochori, usibago bagochorwa, wiko mutarigereriwe ibirengereri. Umate ibirengere na bibigo je byaba makora. Kuko nyara gukora nje tugate ibirengereri. Bono abakenya bawocha banje bangainwa ebintu gorokima nyita abakenya ko ngainu bale abantu nabo bawocha abaya lakini kwanyora abakenya bandi bagutumia kibese bagutumia sa token bagonya kuri wadi abantu chigift kwanyora abantu bachora umuntu tatakira gukora ki tatakira gochora bono ali abakenya batakira ko gende seminar baligirira ubuya bw'uburayi no gochora uburayi ekintu tutari tugusaba abakenya adonsi se bari gukwa gochora ngoro ne yabane tundu bandi yabane sukuru egende gitangana bachora umurayi ubwate nyasaye. Okay. Na hande baligiriye nkoro nk'umuntu abantu ratwara mashini gupima umatenga ubwate nyasaye. Kiri baligiriye kuzi egende gyochora umuntu busayigo kiao misera abakenya bange paka tukora gochora amayi. Okay, mbia mwana sana asubikira nase studio nabe gusangana mwanchi umurigereria ande minande to kwariganira tukolinde obe gukwira kinga cyawe cyabene ochiko goikirana na mange tubonete gukwanera. Thank you. Okay, mbia mwana sana.
Miona sana wanchimulie kwa beri gusangana into kuri mambia lengi ngia goikabone gato ikiro mwaelio no gosimire kwa nenga kwa beri gukwimanya amange tumerene litukoria anjo strap to gusanga amange